A mi ti yɛla ŋɔ ni chani shɛm ŋɔ, a gba ni tooi dihi li tabili bee? Din ku tooi nani salinim sani nyɛla din ni nani Naawuni sani. Salinim yiri yɛn tɛhiri viɛnyɛliŋga, bɛ naan baŋ ni duungi gba mali bukaata. Ti zaa mi ka toli mini tiligi n-chana. Zaɣ yini mi ni kani ka suɣilo beni din tum tuma. Baŋsim ni hankali ni gbibiri paɣa la zuɣu ka bɛ yɛli ni nyin doo, shee a bila balaga pɔi ka naan niŋ amiliya. To ka a ʒi daidai ni shee ka o niŋ amiliya zaŋ ti lahalɔri. Lahalɔri ba mi ni o ku saɣi li, dama ni zuɣu m-bɛn ŋubiri yɛma. To ka hankali kani, wula ka o yɛn niŋ gbibi paɣa? Gonda sinii tulli yaabala, jɛrigu daamiliya. E to n ka ŋɔ maa di ku tooi kpe jiŋli ni, yi ni mi m mala, m mi bia amiliya maa di ku niŋ. A wumya bɛ o? M bɔri ni di vuɣi, m bɔri ni a lihi ma ka n gba nyina vuɣi. Jɛrigu daamiliya, 1 and 2. Chaŋ wuhi a binshɛɣu ka ʒini ka fuŋɔ ka yɛn di yi pii ka chɛ. Di di nyɛla di kɔbisinu. O daa ku ti bɔh a n-dili maa, Haramu ka a di maa? Di lɛbi ʒim ni mari niŋ a puli ni, ka a puli piri po Naawuni zuɣu, a puli ni piri a ka yɛn niŋ shɛm. Amaa ni yɛli ma Naawuni zuɣu a zaŋ a napɔŋ n-vuuna diɛma maa ni, a nimbil yini sa m-mirigi ka bɛ bɔh a guli niŋ a, ka a yɛn ni a dɔri kpe m-mi a churi. Chɛrigu daamiliya, 1 and 2. Naawuni yɛn bɔhi o ma ni o ba zaa. Di na bi lo gba, di na bi lo balle bɛ ti larigi li. Ya nyin ni wum li samban polo ka kpɛna nti yɛli ni bɛ shɛb nɛma ti ma ka she n-taai maa, ŋun wumbu n-na bala. Amaa ninsalinim yi di mali suɣilo, bɛ naan baŋ ni duungi gba mali bukaata. Laa ku tooi beni ka ka tabiri ba, ka lahi lɔri ba kpɛm yina ti yɛli ni shee ka amiliya maa niŋ, ni kɔbili yi ku bii, banda kɔb kurili. Dama yɛli vuhi naa ni o ku deei, o tuzo gba ni o ku deei, ka lahi lɔri ŋun yɛn yɛli la wula, jɛrigu daamiliya. Ti bee tuzo ni nyaŋ maa, bɛ yɛma shɛb pala ti zuɣu Ka a naan paya, di paya bɛn ku dɔɣi ti nyini m-paya. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛŋa be daŋ ŋɔ maa ni yaa, a yɛn daa ku deei li, di nyaaŋa ti yɛn nyɛla buɣili. Jɛrigu o ko n-nyɛ jɛrigu jɛrigu tamali ŋɔ niŋ amiliya, a ni tooi kali jɛri shɛba ban niŋ amiliya yaŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli din ku mali tɛri gindi zuŋɔ daba ayi maa. NPP NDC laɣingu maa, ti ni nuu ka din ni. Ka dina. Ka dina. Ɛɛn. Ka bo? Lahi lɔri ma bi yɛn ni o yɛn niŋla amiliya ti o. Niŋ baya, a gba ni ku nya lahi lɔri ŋɔ maa o ni tooi kpuɣi baalɔ bɔbu. Chɛrigu daamiliya, 1 and 2. Fulani production nim pɔŋ ni ka di yina. Ti zaa pun mi Gonda jɛrilim ni nyɛ shɛli. Di zuɣu di tu ni ti zaa yaa bo sinii ŋɔ shee. Gonda sinii palli n-yaa bala. Chɛrigu daamiliya, 1 and 2. Nyin dee ku bɔri sinii ŋɔ ni a yuli, nyin kpuɣi napɔŋ chaŋ Lamashɛɣu daa maa ni. Fulani production sani, a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn nyɛli nimaani. Amaa yi ku lan bɔri li mi saali ni a chaŋ ti kɔhi paai nyɔri, a gba ku paai Fulani production nim sani maa, a ni nyɛli nimaani. Jɛrigu daamiliya, 1 and 2.